ngasi 12 December 2021 nupi lan numitna lakpasida El Chaubi Ningsing Library and Literary Research Center Khongjomgi maikeidagi langpolakpam Satyajitna puduna lakchari saireng ahum suba nupi lan saireng asibu ibirakpa amadi saidambiriba Sri langpolakpam Selungba haujik lobirasi saireng ahum suba nupi lan ahum suba nupi lan khwangchet machilang khutta maira pai laglo thoraklo imai ben ahum suba nupi lan amagi natte ahan banupi lan gumna anam aha chura mitei nupa kabo dagi chingsu chinglaga soto saib ki bangla saba thingnaba hauki balan natte ani suba nupi lan gum poinu tha da chak tang badagi mayangi sengi mil thingjinduna mapan lamda seng thaba thingnaba hauki ba ima singilal ho lani ahum suba nupi lan nisagi mayok tahogadaba tum namangan naba kunai sibu silak liba saku daba singi aron balanjang kaya thingnaba lamdam sigi nupi singna hogadaba lani ahum suba nupi lan puarigi waribu tungoina anoba itinpham thiriba makoigi asonba mataududa Chinese singbu kani pijaraga pangthanbagum Anglo French singna yu number 4 mayai ka vadrak sing Manipur gi laihau da chaukiba I sengdaba mioi kayana silli manghannaba kunai sibu sendong gidamak sakti gidamak nongma mangan chauramba kangleipak ngasidi puthare areng yumdang bana kainare lamdam se low mapu yongna tale lengamdre honarakli sahi kuntra supna nisa thing nabalamdam sida adubu ngamdri ngasi phawbada mabuk sengdre ima nacha sing mingchat tan bana mang thare sendong tale nisa thing bagi marumda sahi kunma thoigi manungda China na mai pakhi opium war kanglup kharakhak na sunglambayu ngasidi yumthong sin na sungnare golal triangle dagi Myanmar fauduna purak lamba number 4 ngasidi wari wohore Manipur laimaida Prohibition Act mathibong yaudre dry state mamingda ngaire ima Manipur golden triangle wole singlon mapan loiji loya satgagi nandan kanan popi gi leiko kaidongai tokani saglon pubalamdam sigi nupina sikhandi ahan ba madi ani suba nupilan kana gi thawin sin yaudana lamdam sigi ima singna ho khibalalawni he ima kanglei ima matam yaudribrane khunai sibu kanba sandrembi ima dingaksam yaure lukka doroba khunai sigidamak ngairi ima Manipurna nisagi mayok tahogadaba ahum suba nupilan amagi ahum suba nupilan amagi